Al-Mas'alatul Mustara Ada notanya ya Masalah berfungsi. Atau tak bagi yang itu dulu, bagilah bagi cepat Itu yang tambahan, tak apa Kalau kita dapat terangkan ini, kita terangkan kan tak ada cepat Bagi dulu, bagi dulu kalkas Sebab saya nak cakap ni, saya tak mau ada orang ini masalah berfungsi. Apa masalah berfungsi ini? Yaitu dalam masalah ini, saudara lelaki sekandung yang menjadi asabah tidak dapat apa-apa. Kerana tidak ada lebihnya harta setelah dibagi kepada waris yang mendapat secara farah. Sebab orang yang mendapat secara asabah, yang lebih dia punya, nasiblah Kalau ada lebih, ada lah. Kalau tak ada lebih, tak ada. Nah, ya. Jadi dalam masalah ini, ada sikit kemuskilan. Ini ada sikit kemuskilan. Ya. Ada masanya memang kau dah tak dapat, tak dapat tak apalah. Dan memang tak ada lebih. Awak waris am Ada lebih dapat, tak ada lebih tak dapat. Tapi di sini ada masalah sikit. Sedang dalam masalah ini, ada beberapa orang saudara seibu mendapat satu per tiga. Maka saudara laki-laki sekandung berkongsi sama. Jadi saudara seibu dia masalahnya tetap dia dapat satu per tiga. Saudara sekandung asabah jika ada lebih. Tapi bila dibagi tak ada lebih. Jadi dia kata macam mana saudara seibu si, boleh dapat aku sekandung tak dapat? Ha, itu masalahnya. Ibu sama ibu dia sama. Katalah aku seibu si, saya satu sebelah sepakah. Aku dapat, ini pula aku tak dapat. Pasal dia asabah. Oh, jadi kita kata sekarang memang tak patutlah kau tak dapat. Saudara seibu si, boleh, si, boleh dapat, saudara sekandung Pula asabah tak dapat Jadi sekarang kau punya asabah tu tak pakai Kau kongsi sama adik-beradik -adik kau yang satu mak Kau ikut satu mak sekarang Lupakan bapak kau ha. Masuk satu mak Pasal dia memang Mak sama. Bapak lain Jadi aku nak jadi satu mak saja lah Jadi itu dia kata kongsi Turun pangkat dia menjadi satu mak Kalau dia still nak pakai aku satu kandung kau tak dapat apa-apa tau Ha kau kena masuk dalam satu rumah kongsi dengan mereka Dapat apa yang mereka dapat Itu dikatakan masalah Masalah berkongsi ya? ha. Kerana dia pun seibu Dalam satu bertiga dibagi sama rata Jadi ikut kira satu ibu lah Contoh masalah Seorang meninggal dunia Meninggalkan suami Suami dapat setengah Pasal tak ada waris anak, tak apa Kita tengok dia beri dulu Suami, ibu, dua orang saudara seibu Saudara lelaki sekandung, seorang Ya Jadi suami dapat setengah Ibu dapat satu per enam Dua orang saudara seibu, satu per tiga Jadi bila dibagi ini Yang sebenarnya saya belum terangkan cara Nak ambil ini yang nanti saya terangkan Saudara lelaki sekandung asal apa? Jadi dia punya masalah ni kena bagi enam Bagi enam Ya Jadi bila bagi enam Suami dapat tiga Pasal dia dapat separuh Enam, tiga lah Ibu dapat satu per enam Dapat satu Saudara, dua orang saudara seibu Dapat satu per tiga Dua, dah betul lah Suami dapat tiga, Mak dapat satu Saudara seibu dapat dua Memang dia satu bertiga Daripada enam Saudara laki-laki sekandung no, asaba Kosong, tak ada lebih Wah, dia bilang macam ini tak boleh jadilah Macam mana aku tak dapat Aa. Jadi, dia mesti dapat Pasal, dia satu mak juga Aa, Dia campur dengan mereka Jadi, satu mak ni berbaik-baik dua orang tadi Sekarang jadi tiga orang yang dua tu kena bagi tiga. Kena bagi tiga. Ha, nah, itu cara berbahagia tu nanti kita bincangkan. Ha? Hartanya dibagi enam. Kerana asal masalahnya enam. Ha. Ini saya belum terang ke asal masalah. Sebab asal masalahnya akan terang kemudian. Ya? Asal masalah enam. Suami dapat tiga bahagian. Ibu dapat satu bahagian. Dan dua saudara seibu si mendapat dua bahagian. Jumlahnya enam. Habis. Maka saudara sekandung tidak dapat apa-apa Kerana tidak ada lebih Padahal dia lebih dekat pada semat Dia lebih dekat Dia sekandung dengan semat ya? Jadi dia berkongsi sahaja dengan Saudara seibu ini satu saja. Inilah satu masalah Masalah al mustarakah Satu kes Kalau ada kes di belakang ya. nah, Waris yang ke-13 Anak lelaki daripada saudara lelaki sekandung dan seterusnya ke bawah. Jadi anak lelaki dari saudara lelaki sekandung adalah waris. Kalau seorang tu meninggal dunia, dia tak ada waris, cuma ada anak saudara. Anak saudara waris, tapi dengan syarat dari saudara lelaki dan anaknya mesti lelaki. Jadi anak saudara yang waris anak lelaki dari saudara lelaki itu yang waris. Anak perempuan dari saudara laki-laki tak waris. Anak laki-laki dari saudara perempuan tidak waris. Anak saudara perempuan memang tak waris, baik laki-laki, baik perempuan. Tapi anak saudara laki-laki, yang laki-laki saja yang waris, yang perempuan tak waris. Ya. Dan seluruhnya ke bawah. Mana seluruhnya ke bawah? Bukan anak saudara laki-laki cucu saudara laki-laki. Cucu. Katalah seorang itu meninggal dunia, tak ada waris. Yang ada, ya, dia punya anak saudara punya anak. Anak sedara, punya anak lagi. Tapi ada anak dia laki-laki. Jadi abang dia dah mati. Abang dia ada anak laki-laki dah mati. Dia tak ada anak, tak ada laki-laki, tak ada apa-apa anak saudara laki-lakinya itu ada anak laki-laki waris ah, cucu saudara ya. Nah, itu kena cari kena cek lah. dia orang orang yang tahu saja yang mendawa yang tak tahu tak mendawa lah ah, jadi kalau ada satu orang tua meninggal itu saudara aku tahu ah, adik beradik datuk aku ah. adik beradik datuk kau ah. dia tak ada waris kau fikir dia lah. Boleh. Tengok dalam satu betul. Masih. Tapi kadang-kadang dia, dia, dia datuk dia pun tak kenal. Dia datuk sedang dia tak kenal. Ya? Maaf cakap kita orang Melayu banyak dia tak, tak berapa tahu. Kan? Kadang-kadang dia kenal dia tu punya dah 50 tahun. Bahawa, oh kau sedang aku uh, Tapi kalau orang Arab dia cakap betul. Sedang <laughs> semua dia tahu. Satu lagi orang kita Bin. Bin semua sampai tiga Ya? bin Ali. Ali bin apa? Tak tahu. tak tahu. Ali ya, susah sikit. Saudi sekarang dia bawa tiga. Ha. tiga Nanti kan Eh, datuk kita bin apa dulu siapa? Dia kita tanya anak beranak dia pula. Ya, terlupa. Hmm. Anak lelaki daripada seorang lelaki sekandung Nasrus ke bawah. Waris ini mendapat harta secara asamah. Jika si mati tidak ada anak laki-laki, tidak ada bapa atau datuk, tidak ada saudara laki sekandung atau sepapak dan tidak ada saudara perempuan sekandung atau sepapak yang mengambil tempat saudara laki-laki. Kalau ada salah seorang yang tersebut di atas dia tidak mendapat apa-apa. Jadi si anak saudara ni kalau ada orang-orang ni, ada bapa lagi atau ada saudara laki-laki. Ha, orang yang asabah ni selalu kita tengok, yang atas dia siapa? Kalau yang atas dia ada, dia tak mendapat. Yang atas dia tak ada, yang paling atas sekali yang dapat Ya Anak laki-laki, ini -laki, yang pertama Bapa, ini dua-dua mesti dapat Lepas, anak laki-laki Cucu laki-laki Bapa dan Datuk saudara semua tak dapat Habis Yang belakang tu semua tak dapat Ni laki-laki ada Semua tak dapat ha, Tapi bapak tu tak dapat Ada anak laki-laki kan tak ada, tak ada Kalau ada anak laki-laki tak ada Bapak mesti ada Ingat orang yang selepas bapak tu semua tak dapat Adik-beradik, dan semua tak dapat Cuma datuk kalau ada Sedara ada ha, Datuk tak melindungi saudara Seorang tinggal dunia tinggalkan saudara-saudara laki-laki Tapi dia ada datuk Dalam hal ini datuk tak mengambil tempat bapa. Kalau bapa ada, saudara semua tak dapat Tapi yang bapa dah tak ada, datuk lagi ada Datuk sama saudara Satu saudara Datuk dapat, saudara pun dapat ya? Anak saudara tak dapat Kalau saudara ada Dia lebih tinggi Ya, yang ke-14 anak lelaki daripada seorang lelaki sepapak dan seterusnya ke bawah Waris ini mendapat harta secara asabah jika tidak ada salah seorang yang tersebut dalam keterangan 13 Saya ringkaskan saja Dan tidak ada anak, laki-laki daripada lelaki sekarang Dan waris-waris asabah ni Semuanya wali bagi perempuan Wali, wali yang ke-15 bapa saudara sekandung walau jauh sekalipun mendapat harta secara asabah jika tidak ada waris warisan tersebut dalam keterangan 13 dan 14. Ini saya ringkaskan paling penting ya. Yang ke-16 bapa saudara sebelah bapa sebapa. Ah ha, ini kena faham. Bapa saudara sebelah bapa saudara sekandung itu maknanya yang 13 dan 15 tadi bapa saudara sekandung maknanya dia bapa saudara kita adik beradik dengan bapa kita adik beradik betul seibu sebapa dia dengan bapa kita adik beradik betul sekadu jadi itu dipanggil bapa saudara sekadu tapi ada pula yang adik beradik dengan bapa kita cuma satu bapa saja mak lain dia adik beradik bapa tapi dia dengan bapa bukan satu seibu sebapa sebapa saja itu pun waris itu pun waris tapi kalau ada yang sekadu yang sebab tak dapat Kalau tak ada semua Sebab ni Ini bapak saudara saya Dia ada badan dengan bapak saya Ada badan macam mana Satu bapak Lain bapak ha. nah, Itu bapak saudara sebelah bapak Sebab bapak Bapak saudara sebelah bapak seibu Tak ada tak jauh Lelaki sebelah ibu ya? tujuh 17 Sepupu lelaki sekandung Sepupu lelaki sekandung cerita dengan bapak dia adik beradik betul dia meninggal kita waris kalau tak ada orang lain semua dah tak ada tinggal kita satu orang ni yang mati sepupu kita dia pun tak ada anak, anak jalan -jalan. kalau dia ada anak habis kita lah. dia sebatangkan kita ada Di sepupu ya, waris lah kau asabah semua sekali kau ha. asabah kata apa aku yang ada ha. semua dia waris Selantuk -selantuk buku laki, laki ya. Dan juga Itu pun dengan syarat ya Dapat harta secara asabah Jika tidak ada waris-waris dalam keterangan 13, 14 dan 15 Sebab yang 13, 14 lebih utama ya. Yang ke Dan 16 juga Yang ke 18 Sepupu lelaki sebapak Anak lelaki daripada bapak saudara sebapak satu orang meninggal dunia, dia datang klaim. Saya nak klaim harta. Satu ini saya punya. Siapa kau? saya sepupu dia. Awak jangan sepupu. Bapak saya dengan bapak dia adik-adik. Adik-adik kandung? Tidak. Adik-adik itu adi, bapak. Waris. Dengan syarat tak ada sekandung semua tak ada. Adi, waris. Tak? Nah, inilah yang 6, 18 orang yang disebutkan di sini dengan pecahan-pecahan dia 18 lah. Kalau tidak dia semua 15 tapi dipecahkan lagi ada keterangan-keterangan dia. Ya. 18 orang ini waris dari laki-laki semua. Dari satu sampai aku uh, tak Termasuk juga perempuan lah. Kita dah bincang satu, dua, tiga sampai lapan belah ni Boleh kan? Ha. Akhir sekali sembilan belas Mantan tuan Saya pakai mantan ke sini Semua orang pakai mantan-mantan kan? <todulungan> mantan tuan yang memerdekakan lelaki atau perempuan Yang memerdekakan hamba lelaki Tidak, nah, tidak, tidak Mantan yang memerdekakan lelaki atau perempuan Si mantan Harta um, yang mereka kan Maknanya Ada seorang hamba meninggal dunia Dulunya dia hamba Kemudian dia sudah merdeka Dia mati Ada harta Siapa nak waris Tak ada anak, tak ada Dia tak kahwin Tak ada anak Langsung tak ada Ini harta nak kasi sama siapa Siapa tuan dia dulu yang tuan itu tak kira Laki-laki atau perempuan Kasih tuan Waris Asabah Semua sekali Baik tumpah pun tak dapat lagi Tuan ada nah, Sebab dia yang merdeka kan Ini kalau ada lah ya? Nah. Mendapat harta secara asabah Jika si mati tidak mempunyai sebarang waris secara asabah Ya jika mantan tuannya yang mereka itu telah meninggal, maka asabahnya yang ada mewarisinya. Oh, dia kata tuannya dah meninggal. Ya? Dia ada waris tak? Ada warisnya. Itulah orang-orang yang dapat pusaka ya. Kemudian sekarang ini cara pembahagian harta pusaka yang sebenarnya ini saya patutnya pakai papan hitam kalau ada transparansi tapi kalau saya dah ingat saya pakai papan hitam pun orang sana tak nampak kesian pula orang sana ya ha, orang oh, kita ada guna orang hitam orang tak nampak jadi tak apa saya cakap saja saudara saya itu penerangan saya insyaAllah boleh memberikan keterangan yang cukup bersosial setelah didapati bahagian setiap waris dalam satu-satu masalah misalnya kita kata oh dia meninggal dunia tinggal suami Tinggal anak Kita kata suami dapat setengah Anak laki-laki Laki-laki ada, perempuan ada Dapat asabah yang lebih Jadi nak cari setengah ni macam mana? Nak bagi macam mana? Bagi berapa? Jadi caranya ialah Setengah ni Kita ambil yang bawahnya Bawah pecahan setengah tu apa? Jadi bawah pecahan setengah itu dua Satu per dua Ambil ini dua Dijadikan aslul masalah Dalam istilah Quran Aslul masalah tu asal masalahnya dua Pasal masalah ni cuma ada satu bahagian saja Satu dapat setengah, satu asabah jadi asal masalah itu, ah ha, inilah yang akan menjadi pembahagi bagi harta. Sebab, sebab dipanggil asbul masalah. Jadi sekarang, masalahnya berapa? Dua. Ah, ini dua. Jadi hartanya, bagi dua lah. Satu kasih suami. Satu kasih anak. Berapa harta dia? Satu miliar. Bagi dua. 500 ribu laki-laki. 500 ribu anak. Dan anak ni, bagilah. Bagi macam mana? Tengok. Kalau semua perempuan, bagi sama, kalau ada laki-laki laki-laki dua bahagian, perempuan satu bahagian, tapi yang pentingnya kita tak tahu asal masalah ya? nah, tapi kadang-kadang asal masalah itu bukan dua ada pecahannya, sekarang kita tengok ya. yang pertama dilihat bahagian masing-masing sama ada setengah dua per tiga satu per tiga satu per empat satu per enam atau satu per lapan. Nah, inilah yang usaha bagi usaha Ada orang dapat setengah, ada orang dapat dua per tiga, ada orang dapat satu per tiga, ada orang dapat satu per empat, ada orang dapat satu per enam, ada orang dapat satu per lapan. Ini yang Allah Ta'ala dah bagi dalam Quran. Ini sudah lepas dia bincangkan. Tak ada orang dapat harta satu per lima. Tak ada. Ya? Atau kita kata satu per berapa yang tak ada Satu per dua, per tiga, per empat, per lima tak ada per lima tak satu per lima tak ada atau dia saya dapat satu per tujuh tak ada lah peraih tak ada satu per tujuh ya sama ada kalau dapat satu per dua ke satu per tiga ke dua per tiga ke tak ada jadi itu semua sudah ada tu setengah dua per tiga satu per tiga satu per empat satu per enam satu per lapan dilihat yang dilihat ialah pembawah pecahan itu pembawahnya kita tengok kalau satu per dua, dua. Dua per tiga, bawahnya tiga. Satu per tiga, tiga. Satu per empat, empat. Itu pembawah. istilah Melayu pembawah. Ya? Pembawah. Pecahan itu pembawahnya apa-apa dia. Kita tengok itu. Ya. Dilihat dengan apa? Dilihat Yang dilihat ialah pembawah pecahan itu dengan salah satu daripada empat nisbah. Ini dia namakan nisbah. Nisbah itu artinya untuk kita buat perbandingan ya? Nak cari satu angka Yang boleh dibagi kepada semua yang dapat pusaka Tengok nisbah Dalam dalam faraid Nisbah ada empat Ada yang dinamakan sama Ada yang dinamakan tadahul Dan ada yang dinamakan tawafuk Dan ada yang dinamakan tabayun Dia empat Ini kalau kau saya ini sebelah bahasa Arab lah dan ini kita mesti pakai istilah ni sebab kalau awak tengok Karaib semua pakai ni Kecuali kalau orang dah apa, Pindahkan kepada istilah Inggeris Itu boleh lah, mungkin istilah Inggeris pun ada Tapi dia bicara mesti sama Ada empat Tamasul Tadahul Tawafuk Tabayu Saya terangkan dulu ringkas Tamasul sama Dua-dua Tamasul Tadahul ganda, Dua empat. Dua empat jika tadahul, Sebab dua boleh masuk dalam empat. Tiga enam. Boleh masuk tiga dalam enam. Itu namanya tadahul. Bermasuk-masukan. Tamasul sama. Tawafuk. Berbuah fakat. Kadang-kadang angka itu boleh dibagi. Lapan dengan empat. Boleh bagi dua. Ya tak? Lapan boleh bagi dua. Empat boleh bagi dua. Dan boleh bagi empat juga. Empat boleh bagi empat, lapan boleh bagi empat. Itu dinamakan tawaf. Tiga dengan enam. Ya? Tidak. Empat dengan enam juga tawaf. Empat boleh bagi dua, enam boleh bagi dua. Ha, itu tawaf. Atau tabayun. Tabayun lain sekali. Ya? Tiga dengan dua. Tiga dengan dua dinamakan tabayun. Pasal berlain. Nak kata dua boleh masuk tiga, tak boleh. Dua dengan tiga tak sama Tiga tak boleh bagi Dua, dua tak boleh bagi Tiga Jadi dinamakan ni bayu Berlainan sekali Berlainan sekali Ya nah, Jadi macam mana nak buat? Tengok Kalau tamasul buat begini Kalau tawaful buat begini Kalau tadaful buat begini nah, Ini cara ni Ya nah, Kita bincangkan dulu arti tamasul Arti tamasul ialah sama pembawanya. Pembawahnya sama. Umpama si mati meninggalkan dua orang waris, yaitu suami mendapat setengah, seorang saudara perempuan sekandung mendapat setengah. Jadi suami dapat setengah, perempuan sekandung saudara perempuan dapat setengah. Jadi setengah itu pembawahnya dua. Nah, jadi dua dengan dua sama. Dia kata pakai satu saja lah. Ha. Nah, jadi harta itu senang saja. Dibagi dua. Dibagi dua. Oleh kerana dalam masalah ini pembawa pecahan bahagian masing-masing adalah angka dua Maka aslul masalah atau hukum masalahnya adalah Dua. Aa, kita kata masalah ini kena bagi dua. Bermakna hartanya dibagi dua saham. Suami dapat satu saham dan saudara perempuan dapat satu saham. Aa, jadi penyelesaiannya macam mana? Kita tengok di situ. Ini kena tulislah ni. Kalau kita pakai belajar tulis, kita tulis suami dapat setengah, saudara perempuan dapat sekarang dapat setengah. Jadi di bawahnya tu. Setengah. sahamnya, sharenya, habis hartanya, tengoklah berapa dia punya harta. Semua bagi dua. Berapa harta dia? Bagi dua. Suami dapat sebab apa? Isteri dapat sebab apa? Nah. Itu dinamakan tamasul. Pasal pembawahnya sama. Nah, kedua, tadahul. Arti tadahul. Ialah bermasuk-masukkan. Yani di antara pembawa pecahan bahagian waris itu angka yang berlipat ganda yang satu boleh masuk kepada yang lain seperti lapan dengan empat dan dua enam dengan tiga dan dua empat dengan dua sama seperti lapan dengan empat ya empat boleh masuk ke lapan dan dua dan dua ya jadi lapan ni boleh masuk semua ni. Tak boleh masuk bawah 8, 2 boleh masuk bawah 8. 6 dengan 3 dan 2. 3 boleh masuk bawah 6, 2 boleh masuk bawah 6. 4 dengan 2, 2 boleh masuk bawah 4. Maka yang terbesar itulah asal masalah. Kita pakai yang terbesar saja. Kalau tak tahu, ambil yang besar saja. contoh masalah. Isteri seorang meninggal dunia tinggalkan isteri. Isteri dapat satu perlapan seorang anak perempuan dapat satu per dua. Kemudian ada pula seorang saudara perempuan sekandu. Oh, kita kata dia asamah. Yang lebih dia dapat. Jadi macam mana nak bagi? Tengok. Pembawahnya itu apa? Satu per lapan, bawahnya lapan. Satu per dua, bawahnya dua. Lain tak ada. Sekarang dua sama lapan. Dua boleh masuk dalam lapan. Jadi ambil lapan itu jadi asal masalahnya. Jadi sekarang dia punya harta kena bagi lapan. Kena bagi lapan. Ada lapan saya kata. Lapan saya. Boleh bawa? Jadi kalau yang tak apa, tak apa, tak apa. Okay. Ya. Lapan saya. Itu asal masalah. Itu dipanggil asal masalah dalam istilah. Kalau ditanya awak, apa asal masalahnya? Kita kata beginilah caranya. Kita kena buat, ni, ya kena buat. Jadi, bagi lapan Isteri dapat berapa? Satu per lapan Satu lah Isteri dapat satu Daripada lapan Satu per lapan Maknanya satu dari Lapan Isteri dapat satu Tapi anak perempuan Dapat setengah Lapan setengahnya berapa? Empat Dapat empat Empat share Jadi Isteri satu share Anak perempuan Dapat empat share Nah, sekarang kalau saudara ambil istifikat dari mahkamah syariah Dia tak terangkan ini tau Satu per lapan tu dia Dia kasih share sebab sana ada pejabat Boleh pergi jumpa sana Sana saya katakan saya punya waris meninggal gini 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 ha, Dia bagi Tapi dia kasih awak yang akhir saja Hartanya 8 share nah, Yang ini dapat sekian share Yang 1 per 8 atau 2 dia tak tulis Dia kasih penghabisan saja ya. Jadi 1 per 8 Sharenya dibagi 8 Pasal dia ambil 8 tadi yang, yang paling besar Si dapat 1 Anak perempuan dapat empat Pasal dia separuh Separuh dari lapan empat Saudara perempuan sekandung asabah Berapa tinggal? Satu sudah kasih isteri Empat dah kasih anak Tinggal lagi Tiga Kasih dia oh, Dia dapat tiga Dia dapat tiga share Jadi kalau hartanya lapan ratus ribu Isteri satu pelapan Seratus ribu Anak perempuan dapat separuh Empat ratus ribu Saudara perempuan sekandar 300 ribu Baik. Itu masalah Tadakul ada ya. ah, Ada masalah tawafu Arti tawafu ah, Ini tawafu kita tinggalkan Ya, tak bagus ya. Jadi kita hanya sampai Apa namanya Tak ini pun tak lebih banyak Banyak nanti lupa, balik rumah tak tawafu dari, ya. Dan ilmu waraid ini banyak lekas lupa. Ya. Dan orang yang